Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA ye Mog bagir ziyán niki gáñthi kobza gorí félaiye dé asé, yíanoré wapes dubara Mog bagi ókkole kontrol gorí félaiye, 100 háñsa háñse ARSAr membororé mari félaiye hoiyóre Mogor midiya ókkole kissú propaganda neladde dehá zar. Te Mogor midiya ki hoiyé dé, yar baade asól Arkanor hákikot ki dé, onoráre aññí din yían zanaiyum, zetará sóiyi adde hákikot adde golti din yían zainto sódden hoilé, fúinto sódden hoilé, buijjó né? Te incállah onoráre aññí hákikot gorí zeddúr faiyí eddúr zanaiyum. Aijja tarík óilde 24 tarík September 2025, din óilde buidbar. Te Arkanor bútoror hóbor asól hákikot fisóttu hoiyum, hákikotor age zútha zin asé onoráre ín aññí hoói. Mogor bútore ehón kissú bodda bodda Mog bagi ókkolottu midiya ókkol asé, ítara propaganda ókkol félaibolla bóliyóre estemal goré dé. Hoitó sailé dé bicí asé, aññí duwá midiyare mesal di, eggúa óilde DMG midiya, ar eggúa óilde Western News hoiyóre zibá asé. Te foóila cúruttu ARSA ye Mog bagire mari, ziyán niki ekkán Mog bagire gáñthire kobza goijjé dé asé. Yíanor babute Western News hoiyóre Mogor midiya zibá asé, íbar mazé goto háliya ki leikké onoráre yían aññí hoói. Ítara hoódde Mogor Western News zibá midiya asé dé asé íbar mazé eriya, buijjó né? Hoódde zibá niki hoódde Mongdur uttore ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre becá becí maramari ókkol soillé, maramari ókkol solonor zoriya endilla Mog bagir ekkán gáñthire hoódde ítara kobza gorí félaiye, buijjó né? Ar duní fatir dormiyanor mazé becá becí hoódde maramari ókkol soillé dé hoódde yían añára zana giyé. Yar baade aró ARSAr torfóttu hoódde uggúa bidiyo nelaiye, bidiyo íbaré Facebookot adde Twitteror mazé zaga zaga mazé ítara share goijjé dé dahá giyé. Te ziínor mazé niki endilla ARSAr ziín niki membor ókkol asé dé asé, ítara kontrol goillé yó Mongdur hon zagar mazé dé, honnor mazé dé kemp yían ítara hoódde dóriyóre no hoó, ín hoilekké. Yar baade aró tolottú hoiyé dé, mani Mogor midiyar mazé eriya, buijjó né? Te ARSAr torfóttu zibá niki bidiyo goijjé dé asé, íba hoódde saité saité hoódde post dóille nola hoódde, yar baade yó hoódde yían hoódde bodda ekkán zaga, ziyánor mazé hoódde becá becí bilding dhoilla bodhoilla asé. Buijjó né? Óito fare, óit fare, yáto no endilla eriya ítarar Mogor midiya ókkolor mazé cóndo loiyóre hoódde eriya. Yar baade aró hoódde, ítara zibá niki hoódde bidiyo goijjé dé asé, íbar mazé hoódde endilla homottú hom hoódde 500 háñsa háñse manúic ókkolóre mari félaiye dé maramari zoriya, endilla zana giyé, óito fare hoódde iín mani Mog bagir er membor óit fare, en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró tolottú hoiyé dé, éçe ziín niki maramari ókkol soillé dé asé, ARSA loiyóre, mani Mog bagi loiyóre, Mongdur uttore. Te iín mani ki no hoó, ken ken óiye dé no dé iín, endilla official hoódde endilla, aijjó honókkanottu nelai no dé, yáni Mog bagittú nelai no dé, yáto ARSAttú nelai no dé, en hoibolla saádde ítara. Yar baade hoódde añára aró mani malumat faiyí dé, zibá niki Mog bagir boro Thomen Enga asé, íte zibá niki Irrawaddy midiyar mazé yíantu íte interview dil dé asé yá. Íbar mazé íte hoiyé dé motafe hoódde Mongdur uttore hoódde Tombi hoiyóre ziyán niki zaga asé, hínor mazé hoódde hoyek dinot dé hoódde yíantu maramari ókkol soler dé, yían íte hoiyé dé motafe añára zani faijjí. Lekin ziín niki ARSA loiyóre mani Mog bagi loi maramari ókkol soler dé asé, éçe hoódde ARSA ye sai sai hoódde Mog bagir gáñthi kemp ókkolor mazé zaiyóre hoódde hámla gorédde, yían hoódde mani ítar hotá motafe zani faijjí, en hoiyóre ítara hoiyé dé asé yá, buijjó né? Toi lekin añára hoódde aijjó foijjonto inor babote official mani honó report no fai, zibá niki Mog bagittú hotá hoibar ijazot asé dé, zibá niki Fuagala Kainsu há asé eriya, buijjó né? Yíanor babote eddur hoiyé yá. Buijjó né? Íba hon midiyat hoiyé dé, Western News or mazé foóila endilla hoiyé. Yar baade abar uara-uari hokkán propaganda nelaiyé, ó yían, ó yían, azza fazza, tuler haçer, tuler haçer, endilla gorí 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 yá fool ói giyé goi dé Moge. Yar baade abar sóba inol, Mogor zibá niki ar uggúa bodda midiya DMG hoiyóre asé dé asé, íbar mazé ki hoiló, ziyán niki hoódde Mog bagir gáñthi hoódde kobza gorí félaiye dé asé, ARSA ye hoódde, ARSA de hoódde Mog bagir dormiyanor mazé maramari soillé, maramari solonor zoriya hoódde September macór 16 tarikóttu dóra ítara íkka goríyoré hoiyé yá. Toi Mog bagir gáñthi yíanoré bóle mani ARSA ye kobza gorí félaiyóre 2 din hañsé hañsé raikké ARSAr átor mazé. Buzí faijjó niya? Toi yar baade endilla Mog bagi ókkolor torfóttu endilla becá becí fous ókkoloré loi baade, hóde endilla dóro gorí mari baade, hóde cót cót hóde ARSAr membor ókkoloré ARSU r dómi aidér. Onorá biccác zo, ARSA loiyóre, ARSU loiyóre miliyóre honó zagar mazé maramari gorí faribó de ar goijjé de yar age guzori giyé de thaimot asé né? Mumikká zodi Allah taráre hedayot den hoilé íba hotá alok. Hade hár uggwá Rohingya koume duaiyó goré. Kiyólla? Hár uggwá Rohingya koume Kessúye ARSA-re muhábbot goré, kessúye ARSA-re muhábbot goré. Muhábbot goróya zin niki asé ín bekkún ódde Ruáingga koum, ar zin niki hátiyar dóriya asé de asé ín Ruáingga, ar ítara hoiyé de ki Ruáingga koumor azadilla mehénnot goijjé hoi. Lekin ehón alaisis soledde thaimot, adde guzori giyé de thaimor mazé ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, miliyóre maramari goijjé hoódde endilla nái, bolke ARSU hoódde zibá asé, íbaye ARSA-re tabah goríbolla buliyóre kucíc gorédde. Bangladecór mazé hodún manúicoré tabah goijjé onora hoi faro. Tahari kañe ehón no zair, Mogor midiya direct ikkak goríyore hoór, ARSA loi hoóde Mog bagi loi miliyóre hoóde, yíanore beca beci mariyóre hoóde Mog bagittú kontrol goillé yó, hoóde Mog bagi hoóde abar hoóde endilla beca beci fos ókkol hoóde entú doinottú uttoror ikká loi zaiyóre ítararé hoóde mari, ziyán niki Inchong hoiyóre ekkán fara asé de asé, Mongdu de Bangladecór bordari elaka ókkolor mazé eriya, buzi faijjó né? Toi, mani ARSA-ye Septembor macór 20 tarikor din yíanore kobza goríyore dui din hañsé hañsé accíl hoóde, 22 tarikor din hoóde Mog bagiye hoóde wapes loi félaiye. En hoiyóre aró beca beci lamba cura propaganda ókkol, ARSA-r cót cót manúic ókkolore mari félaiye, thalai raikké, baade video proof ókkol diyum, en hoiyóre dhoilla boroilla gorí kessú propaganda ókkol nelaiye. Ede endilla ekkán no, endilla hokkán nelaiye, hokkán háitte lamaiye, háitte lamaiye, háitte, endilla direct fol ói giyé goi Mogor midiyar mazé. Yar baade ehón hákikot zibá asé, onorare añí yían zanai bái enol. Buijjó né, yá dúkabazi zin niki asé, Mogor midiyaye hoiyé de asé, ín onorare añí hoilam. Yar baade asól hákikot social media zoriya tahakikot gorí baade, buijjó né, zeddúr faiyí eriya, ziyántu faiyí, zentu faiyí, dóri dóri honó fua no forer, zenen hóbor faa forer de. Añára óilam de reporter, mani ki no hoó, information ókkol ikkáttu ikkáttu bair gorí onorar hañsé aní biccác zon no zon onorar uore darmodar. Ar ínoré aró confirm goríbolla buli onora nize bize tahakikot goríba. Háir, ehón, zibá niki uggwá ARSA-r torfóttu video nelai hoódde asé, 5 minit video. Íbar babote kessú maincé hoóde, íba hoóde drama gorédde, nathok gorédde, íbar mazé hoóde endilla kessú nái, endilla boroilla hoóra. E hotágan onora buzó, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre ze thaimor mazé maramari ókkol soillé, ín Mogor midiya ókkole nize baade confirm gorédde maramari óiye, buijjó né? Ónor zoriya kobza goijjé de yían hoór. Lekin ze thaimor mazé ítara Mog bagire ke maribó, hát guli ókkol ítara ítarare ke maribó thaim ínor mazé, video goríbolla buliyóre, ar video ókkol ítarar gín adde ítarar gín duni mikkár mani footage ókkol loiyóre tuáñralla video kengóri gorí faribá lomborot. Buijjó né? Ar dui lomboror mazé hotá óilde, ítara zin niki maramari goijjé de asé, íba 5 minit goijjé de no to. Buijjó né? 2 gónta, 3 gónta, 5 gónta, 10 gónta, ek din, dui din, hodin goijjé, sirif Allahu alam, tará zane de. Buijjó né? Eddur lamba video zodi tuáñrare zodi social mediat dedde hoódde óile, Bormar mazé maincé sodorone call goríbolla buliyóre maincóttu internet nái, tuáñrare kengóri gura video dibo ítara. Ar dui lomboror mazé gura video dibo kiyólla? Buzí faillá né? Te ítarar ham óilde ítara maramari goijjé, ítara kobza goijjé de Mog bagir ekkán camp. Yíanore sirif uggwá koume zani faribólla buli, duniyaye zani faribólla buli óre dud diyé. Ar en no de ki Mog bagir zedún mora lac ókkol asé, yót asé, yót asé, bekkúnore zamazé thalaiyóre hodda, thalai hongori tuáñrare diya foribó, endilla no to. Buijjó né? Ítara yíantu mani ki no hoó, yíantu 1 second loiye, yíantu 2 second loiye, yíantu 5 second loiye, yíantu 10 second loiye, endilla gorí, endilla gorí óre banaiyóre diyé de. Buzí faijjó né? Yá kessú biccác zar ar kessú biccác no zar. Zetará biccác zadde asé, ítarar usila loiyóre ARSA hoódde tonzim íba aziya foijjonto soliyóre aiyédde. Zetará biccác zadde asé, ítarare video no dileyó biccác zar, dileyó biccác zar. Buzí faijjó né? Zin niki zon biccác no zadde asé, ítara de hámica kucíc goré de ki ARSA-re tabah borbad goríbolla buli aziya foijjonto kucíc gorí aiyér. Ítara video dileyó biccác no zar, no dileyó biccác no zar. Kiyólla? Ítara ARSA-re fosón no goré de, ítara Rohingya koumor azadi no saá de. Buijjó né? Te hotá óilde endilla. Yar baade ar kessú ehón hákikot óilde bái, enol Mog bagi ókkole hoiyé de ki, yíanore wapes hoóde añára kobza gorí félaiyi, kontrol gorí félaiyi, ARSA-re mariyóre, 100 hañsé hañsé mariyóre en hoór. Te, mani ki no hoó, Rohingya koumottú e hotágan buzá forer de, ARSA hoódde tonzim íbaye Mog bagir post gáñthi ókkol endilla ekkán no. Buijjó né? Endilla aró beci zagar mazé, Mongdut aró zaga zagar mazé mari mari Mog bagir gáñthi ókkolore háli goríyore, Mog bagir membar ókkol kessú mori ar kessú Bangladecor mazé aiyé goi de. Endilla post gáñth Mog bagir beci gáñthi ókkolore ARSA ye yar age maijjé de asé. En no de ki ARSA ye mari baade yar mazé dhera fori boi táke, endilla no. Buijjó né? Te Mog koum zin niki asé de asé, ítara neca háiyore, mu óiyore, thul óiyore, ítarar beng háiya, cúor háiya demak ítarar gín. Buzí faijjó né? Te ARSA hoódde íba óilde Rohingya, Musolman, imandar, mumin ókkol. Buijjó né? Te ítara nafakittú adde hárafittú basi táke de endilla fak demak ítarar gín. Ítara zaibo, thaimor uore mari tabah borbad goríbo. Yó mazé ziín niki fade asé, ín loiyóre ítara zaga ziyót za foré asé, yót dóde zaibo goi, endilla hotá. Te Mog bagi ókkole hoódde wapes kontrol gorí félaiye hoódde yián, kontrol gorá no foribó, tuáñra arekbar zai faribá ere. Ódode arekbar thaimor uore aiyóre óde tuáñra zetará zaiba taráre saf goríbo. Ítarar ham óilde saf gorón. Mog bagi ókkolore mari bútore hán hán gorí felon. Buzí faijjó né? Zetún zotó niki Sissera moti diyóre, Mongdu Busidongore, zeçé zeçé Rasidongor mazé Ruáingga kom asé de, asé zaga ínore eri no zagói. Buzó né? Ítara en no de ki, ziyánore kontrol goijjé, kobza goijjé, yían dera fori boi táibo. Yar baade tuáñra fura Arkanor sairó dhákottú zaiyóre ítarare gíri félaiba. Gíri baade tuáñra mani ítarar uore drone loi, ikká loi, ikká loi hámla goríba. Ítara already hoi fare. Buzí faijjó né? En no de ki, ítara thaimor uore giyé, maijjé, video goijjé, giyé goi, zin lon asé loiyóre. Buzí faijjó né? Te hér, ehón osol hotá hákikot óilde ki, hoóbar Mogor midiyaye ziín niki propaganda ókkol goródde asé ba enol social media mazé, te Mog bagi ókkolor ziyán niki nakami asé. Buzí faijjó né? Mog bagi zibá asé de asé, íba hondilla norom de ítara. Buzí faijjó né? Ítarare kuñir mare fán mari fare de yían. Duniyar muúntu zehón zahér gorí der ARSA-ye, ítarar nakamire duniyar muúntu, ítarar koumor muúntu, ítara nizore nize powerful, bahádur buzáibolla buliyóre, óiya noóiya propaganda ókkol goríyóre, ARSA-r member etozon maijjé, en maijjé, on maijjé hoiyóre goríbolla buli. ARSA-r member maijjé de ín tuáñrattú elan gorá no foribó. ARSA-r bútore zodi honó uggwá manúic zodi Allar rastar mazé cóhid ói giyé goi de hoddé hoilé, tuáñra hoibar age Ruáingga koume ítarar egana uccí bekkúne yáto ARSA-r bútottu moóic íbar nam geram só, foto só, social media mazé already aái zagói. Buzí faijjó né? Tuáñrattú elan gorá de no foribó. Te yar baade ziín niki Mog bagir member ókkol ARSA-ye maredde asé, ínore kessú midiyaye hoóde, óite fare Mog bagir member, ar kessúye sidá hoóde awam pablik. Mog bagir gáñthir mazé ziín niki maijjé de asé, eçé awam pablik hontú ailó de. Buzí faijjó né? Kessúye hoódde, Mogor western media news zibá asé, íba hoódde óite fare Mog bagir member, DMG hoódde, ín hoóde awam pablik ókkolore mariyóre hoóde eçé engori bogare raikké de. Ítarattú eçé awam pablik ókkolore kiyólla mara hoódde, eçé kiyólla endilla gorí daháiye hoódde, ar eçé awam pablik zaibo kiyólla. Buzí faijjó né? Ar ARSA-ttu zodi awam pablik ókkolore mara hoódde hoilé eçé Mongdu Busidongor Mog fara ekkán ode táki no faribó eçé. Ek dinor mazé saf ói zaibo goi. Buzí faijjó né? Yar baade endilla dhoilla bodhoilla fosara ham, fosara politik ín tuáñra goró, tuáñra Mogor midiyaye. Te ítara hoór ARSA-r 100 memberore añára maijjí dhoilla bodhoilla gorí raikki en hoór. Te tuáñrar midiya ókkole age endilla propaganda ókkol nela, te Mog bagi ókkole endilla awam pablik ókkolore dóri loi zai baade, mari baade, dhoilla bodhoilla goríyóre, ói ín ARSA-r member ena ura, endilla nelai fare ótode. Buzó né, Mog bagi ókkol zalimi, Mog bagiye Ruáingga koumore kotole am gorédde, genocide gorédde, fura duniyai hoi fare, aziya yián noiya hotá no. Buzó né, tuáñra zindigi bór Ruáingga koumore genocide gorí aiyór military zomanar mazé yó, military re dahái faijjó, ya tuáñra nize baze háli sira gorí óre boro genocide kotole am Ruáingga koumore. Te fura duniyai already zani faijjé yó. Ar tuáñra hondilla norom de, bet gala de, tuáñrare kuñir mare fán maijjé de ARSA-ye duniyar muúntu zahér gorí diyé de, ínore tuáñra cúfaibálla buli ar dilla propaganda nelor, abar delete ó goror hóbor ínore. Yar baade Mogor midiyaye lekédde aró kessú áñcibar hotá. Ehón ARSA-ye ziín niki lorai ókkol gorédde asé, hámla ókkol gorédde asé, ín hoóde endilla Bangladecór ziín niki hókumotor endilla kessú ofisar ókkolor torfóttu hoóde beca beci ítarare sif ókkol donor zoriya hoóde, ítara hoóde ín maredde, Mog bagir gáñthi ókkolore zaga baza mazé zaiyóre, en hoóde dahá zar. Bangladecór hókumotor torfóttu ítarare sif diya forer, Bangladecór gán Bangladec, ítarar gán ítara, ítara loi Bangladec loiyóre honó sain nái. Buzí faijjó né? Ze Bangladecór Ruáingga koumor ziín niki boro boro commander ókkol asé de asé, ítarar dua, nahókkor mazé dhoilla bodhoilla ilzam lagai bazi óre hotka raikké bazai, ítarare ítara ar biccác goríbo, ar ítara loiyóre ítara dolai óibo. Buzí faijjó né? Toi háir zeén ók Mog bagiye ziín propaganda ókkol neladde asé social media mazé tuler, adá gonta baade abar haçi féle, arekkán tule propaganda haçi féle, endilla gorédde, toi duniyai zani farer Mog bagi adde Mog bagir media foul ói giyé goi de yián.